Quanti bei pupazzi! Hai visto quanti bei pupazzi? Si li ho visti, non toccare però Ernesto che stiamo dentro un negozio Ah dai andiamo Ernesto Gno gno ci prego voglio vedere ancora qualche altro pupazzo Va bene fai il bravo poi ti posso apprendere Ok Oh una bambina, una bambina Che bello questo pupazzo Ah non c'è un pupazzo Anche il mio L'uovo, nasce allo stagio E anche un becco Ahio, ahio, ahio No ma io non sono un pupazzo Ma che andiamo? Mamma me lo compri? No non posso, dobbiamo andare via Ah vabbè peccato era bello Ah non sono un pupazzo